Neli rong There Basa Rongphar arong. Lapen homosti ke Socheng Dhenta, PS ke Thedong. Chalo. Neli ke, pini nanglitum along kachethan kangtung lahelo. Kedamtang rong asar neliphan nangkebat alamthe si isi hini lamtar kachipiji si neli rat atum angno chesiklo. Labangso arong aphrang rong kechocheng lapen ke rong kechamcheng ke neli pisar. Labangso angthun pen rat atum langsi pini ke nanglisi labangso arong along ke rong asar chonangpo pu nangkepu pen ajoksi neliphan rong asar nangbaklo. Lapen hako pen sitame la neli pisar si There Basa labangso arong ke rong asar kechochenglo sar barim ke. Lasi non sitame la kadokave arat atum munthi-et pensi neliphan rong asar abangke alanglitum arhu si chonangpo pusi rat atum pen kangvailo. Tang rong asar kebat alam tarik 24 kedamtanglo. Halaso ahut arong asar kebat alamthe si isi hini ningjeji aphansi lamtar kepiji aphansi ning hanglo. Kedamtang keklembom arong asar rong rup amen Reverson Rongphar pu, apo amen ke lake Jameson Rongphar. Alangli rong rup along chari chalon kadokave kelele kechokche kelele ketan lapuson rat atum ta kachini theklonglok pen apotsi alangliphan labangso akam anghor pen rat atum alangliphan pasuntuklo. Lapen rat atum ako neliphansi ingvaisi nangbatthulo. Alanglitum rat atum pen anghor nangpekdetlo lapen ke rat atumsi la kadokave klem nangpo pu neliphan nangpusi pini neliphansi labangso anghor mapla pen ajoksi sorkari SGB pen ajoksi mapla nangphunglo. Lapen labangso ajakong ke rat atum alongsi dolo. Pini neliphan labangso anghor neliphan nangpasuntuk sita lake rat atum alongsi jakong do. Lapen narvat thuhok sita nangpithudet sita rat atum alongsi jakong do. Lapen pini rat atum le nangsuntuk noi pute neke suntuk sita chok. Lasi laso alam aputhaksi neli pini lamklar kechipi kangtung. Rat atum neliphan anghor nangpilo, rat pensi ingvailo, rat alongsi jakong dokok pen apotsi. Lapen media along neli chetheklongloklo je la rong asar ke la alangli ke kachuthi bor-i pusi neliphan nang akoi pilo. Lapen neli pini kachuthi bor-i ma kachuthi parhum kalima kalang ma pini rat atum neli alongsi do lapen rat atum alongsi kadokave ajakong ta dolo. Karbi Anglong Live lapen bitung lapen pini pherangke Teron Sangho lapen parta kadokave la Karbi Anglong Live kelang atum aphan sitame kardom pajir. To pini nelitum nanglitum aphan kachopha alamthe ke lapu henlo. Kedamtang There Basa Rongphar arong along rong asar kebat pu alam ke masapso dochet, bangso alam ke aphuthak si nelitum puthot lamklar kachipi aphansi nanglitum aphan chophalo. Alam abang lapuson henlo. Kedamtang tarik 24 nelitum ladak There Basa Rongphar arong along abang kedamtang akai ahut mate kedamtang apor ahut kacharibom arong asar abang asapso keklem kedam kechokchechet lapen kele damdechet lapuson dolo. Laso ajoinesi rat atum ilitum ta rong abang mesen nangji lapen rong abang ke kaiketa ingthir set nangji lapen ilitum aphan kethan kemum pon arong asar mesen nangji. Pen ajoksi alangliphan laso apun achak kechok theklongledetlo kedamtang arong asar aphan abang. Laso pen apotsi alangliphan abang rat atum aning dokde si alangliphan abang pesuntuk mate pesangkok asonlo. Laso pen apot aphi abang ke rat pen chingvai thusente ilitum rong asar akimi abang chiri nangkokpo. Laso angthun chingthum damsi ha labangso ahavar along mate labangso arong along nangkechamcheng halabangso ahut arong asar apoton dokok apotsi alangtum aphan le labangso akam abang ke anghor pipon thunang lapen pachari pachalonji aphan alangtum aphan le arpu pipon thunang pusi rat chedon sar pensi labangso rong asar arpu akehai Roelson Rongphar aphansi puthot nelitum rong asar pachari aphan alangphansi nelitum poho sitame rong berong thak rong kre ni chingrumpet pensi alangphan nelitum poho sitame paphung ponlo. Labangso aphi puthot rong asar abarim mate kedamtang apor ahut kachari arong asar abang press conference isi ke-release do, isi mane hini bak dolo, batai isi ke-release ahut abang ke nelitum rong pen sitame chokji pangsamri na, alangliphan ta, alangli ta kematha un-edet tahai lo, aning kekang ipung dokok tahai lo, pusi nelitum batai isi a press ke-release ahut abang nelitum ingsamri lo, sitame non aphi-ong alangli abang ase chepathe-ong, mate angtong chepathe-ong aphansi aning hangrong lo. Lasi lapusonsi alangli pulo je Socheng Dhenta rong asar amei atum aphan sitame alangli pangrum damsi a president, a secretary lapen ladak a committee atum aphan an, Socheng Dhenta angkang along rong asar amei atum aphan an sitame alangli pangrum damsi, haladak pen sitame nelitum aphan lam nangparbok lo. Nelitum aphan nangparbok lapuson henlo ho, Therebasa Rongphar arong, Roelson Rongphar ke abarim arong asar, Roelson Rongphar thakthak lo, hala alongsi rong asar arpu chothidun parhum, mate kachothidun bor-i, pokpi pen keber, lapusonsi rong asar, Socheng Dhenta rong asar amei president, a secretary pen ahin ta pen sitame nelitum aphan lam nang-arbok lo. Lapente dothulang nangkarbok thu lapusonsi nangkarbok ho, arong asar, sarbarim abiri, sarbarim abiri akove chonghusi, halabangso arni alangtum rong asar akimi chebatlo, lapen ok an ta alangtum cholo pusi nelitum aphan nang-arbok lo. Labangso alam ke lake ahok kali, lasi pini labangso abirta chatai pen neli Socheng Dhenta rong asar amei a committee atum aphan sitame neli pachini ingtung, mate alangtum aphan pu ingtung, nanglitum ahokpet jongsi rong asar aphan chinghon duk pulotangte, rong asar nangtum Karbi rong asar aphan jongsi kachinghon binong pulotangte, nanglitum adim aklong along nangpale tha. Lapen ladak arat atum non nelitum kadokave sitame aning kekang aning kepung saidelo, athema nanglitum nelitum aphan kanghu nangkarbok ke lake nelitum ke, lake nelitum nangchechakche. Lapen labangso ladak arong arat atum, labangso akove kachonghu pensi party kecho, khana kecho pu nanglitum akoi nangkipi ke, labangso akoi ke, lake nanglitum si adai che-en nangji lapen nanglitum aphan komatsi labangso alam nangkethan ma, nanglitum aphan nangkethan abang tong adai chinghorji ma, mate nanglitum kaningje atum tong adai chinghorji ma. Labang ke nelitum rat pen ta nanglitum aphan nang-arjulo. Lasi nanglitum aphrangsi atiri pi, atiri kave alam abang nanglitum ningjeje ra. Ladak adim aklong along, spot along nanglitum nanghumri ra, klardak alam longdet aphi le nanglitum press release ta release nang. Lasi nanglitum aphan Socheng Dhenta rong asar amei atum aphan sitame pini labangso alam sodak pen nanglitum aphan nangpachinilo lapen non kevangjilang ke nanglitum press abang release pipe ra nanglitum adim aklong abang nangpaledet tha. Laso pen aphi le nanglitum klem jering ta klem lalo. Lapen alangtum kipu dothulang, non rong asar akimi Roelson Rongphar alangli ke prapjin pen pini pen abang bong labangso arong asar arpu pen sunangji puta alangtum kipu do. Lasi nelitum ladak arong arat nanglitum aphan nangpulo. Pini nelitum kachobat vek arong asar aphan ke nelitum ke jat kuri pen sitame alangliphan ke papasun longle. Lake nelitum rong arat si kachobat lapen nanglitum ladak nelitum along nangkethamkhedunji aphan jakong konat pensi kelong ma. Dak arong alam pulote nelitum dak arong asor si chechini. Apotsi nanglitum labangso nangkethamkhedun abang kalisi nanglitum bidi sore nangkepidun pen keklem mesen kedam mesenji aphan abidi nangkepidun abangsi nangtum rong asar aphan amei aphan sitame kemethuji pusi nelitum dak arong arat pen nangchiningrilo. Lasi la lam pen lasi lam pen pen koklo.